Асхыстағы «Чиркен» ательеде пу кӱннерде уғаа муңчох тус. Наа ӱгредіг чылы чағдап чатханда, іҷе-пабалардаң палаларына школа формазын тік пирерге чахығ кӧп кірче. Август ай тооза кип-азах тікчең ус Александра Боргоякова ол тоғыстарнаң айғазып маң чоохтанча. Ӧӧнінде пастағы классха парар олғаннарға мында килістіре форма тіктіріп аларға оңдай пар. Ус холлығ кізі школаа парар кип-азахтың кӧрімін кӧзідіп, чарыт пирче. Мында хайығ тізең чонны пеер удаа тартча. Пу чыл минің ам 10 азыра, ещё онҷа итсеҷең, 1 сентябрьға читіре маңнанарға кирек. Подкладка ол аарлығ арах парча. Юбканаң хада жилетка полза, где-то 2000-ға чағын, 1500 пол парча. Фасон хоостыра. А мында, если платьюшкалығ полза, 1000-ға чағын, 900-тең ӧӧр полча. «Чиркен» ательеде наа кип-азах тіктірерге паалар ӱс чылҷа кӧдірілбинчелер. Аннаңар даа хости ааллардағы улус ӧӧнінде пеер айланча. Район в основном прай килче, а Бейский районнаң тоже килчелер. Ол Табат, Бондарево автобус хоостыра килчелер. Кізі мисет полбин, піди ниме итсе, можно пір кӱні тігібізерге. Но, а ещё палаларның ындығ неле сидік нимес, улуғ кізілерге тігерге сидік арах оларның. Пілбинчем, тӱстері пасча піле, нуймалары пілче, турчам пір чирде. А пірееде иткеннең иділ парча. Кірчеткен чахығларны ус кізі пу ай тоозылғанҷа толдырыбызарға пӧгінче. Аның холынаң сыххан кип-азах школаа парчатхан ӱгренҷілерні ипти чазабызарынаңар пір дее ікінҷілес чоғыл.